Insung mi ho jouse nabonchauvin chibai. Amasan hitabang phat pha eipeu Pathen ithangvah uvin. Ila sau chu anom behseh in hoiya kahim ti jong akihepoi na. Anom e. Eiho mit vetna tampi hi vang uva Pathen in vetna khu khat seh ihiuve. Hiche chu Pathen in adei pen ahi. Tampi kituh toi tau ji teng ule nangho lunggel in tampi in nakigel uvin kei a dinga khat ahi ti ahi. Pathen in tu chunga inam u jong hi khat hi dinga eikou nau hiche chu ahi topic chu. Hia chu tampi toukhom u, nang kei avam akang asan athao agong im vang uva hi. Pakai mit vetna dinga tuna lungkhat na Pakai kom bel jouse hi thakhat ihiuve. Pakai mit mun khat seh seh ahi. Amen. Hiche Pathen chate ihi khah jeh u chun Pathen ithangvah uve. Tuni ho hi tu jingkah chun thil dang kagel pon keiho hi, kachate toh, katoh khompi lam katou uvin ahile khovah doh tan. Hoilai ham khat na chu in kukei a koima chang don louva. Ajeh a ipao dan a chu lama kah a hita chu Pathen thangvah ding bou chu lungthim a amin ahi. Ajeh chu thangvah vah dinga lom, vah choi choi dinga lom. Nom, hiti ti nop hitam Jesu nei hi, iti nop hitam Jesu hou hi na. Hiche hi vannoi in iti ba hetna te thei ding ham. Tuna hiche Pathen in ana het nam mi le cha kana hi khah hi avel in Pathen kathangvah e. Hatchungnung Pathen, loupina le thangvahna le vahchoina kapen e. Kakipah mong mong in ahi. Anom dan thil dang toh te thei pon. Hiti hin ibon hin igil jong kel da ta nang lhum khova nei tin Pathen kithangvah ta le ti nop ding hitam. Itao khom uva hita im khom teng ule thil dang akigel thei tapon ahi. Nilhum in hitin tao tin Pathen thangvah leu hen khu ihet lou ding. Jingkah chun ahin phone uvin, hoilang langa damlou, thilha vop, kau vop ho mat ding jong ahin poh diu ahin. Ahi chong chu tuni kin kagel chu. O, hiche ho jong chu tunin. Hiva hin Pathen bel khom utin, tao khom utin, sam khom utin, na lungkhat tah in khat seh seh Nazareth Jesu min in titin, sam jong leu hen Satan lenggam bei thei ahitai. Iti dan a Satan lut lut thei ham ti chu kapunan. Insung langa duty hon ahung lhun lhun ule in hetsah uvin lang. Singa langa kona, thilha na bol khat hung kipu ding ahin. Athusim u vang chu kisei da tan tin, nahung u jongle hung kiphong uvin lang. Lanchah langa kona hung kipu ding ho chu. Pathen in inam u hi tahsa le lhagao va dam dinga akou le alhan ihiuve. Ipi dia lunggimna le kanna le thohgimna ithoh thoh u ham ajeh um ahi. Ichate jong akikouvin, khatvei anop lou le nivei kikouvin, anop kit lou le thumvei na khu ihetchang hung thah ta chu. Angei phalep sa jeng ahi na. Mala kijeh ma angei phalep kibeng. Koiham acha va lou a. Hepan jong eiho hi eijep jing uvin, eivo jing uvin. Cha dihtah ihi nau, lamcha ihi lou nau ahi. Hebrai 12 na chang 5 na, kacha Pakai gimbolna ngaisah louvin bol lou jeh in, aman nasosal teng le lhahdah nan nahi. Ajeh chu Pakai nangailut ho chu ajep ji ahi ti. Amen. Tuna jepna kachan jing jing Pathen kathangvah e. Demna kachan jing jing Pathen kathangvah e. Kei dinga seisetna le japina le suhgimna le taitomna chu kei dinga kalhagao ana ahi. Pathen cha dihtah kahi jeh a kachan hin Pathen kathangvah e. Pathen vel in thangvah na man nang tuni hin kagel in. Nalung u theh dingin janin Monday nia thuphon um ding Gabriel in ihung seipeh jou chun vantil vilna aumin. Koima cha nanom pouvin, keiho bou kaum uvin. Adom ding jong kaum pouvin. Oi Pu John toh, samsau pu toh keipan kadop mu le kare kakong na ro liu agih dan dan chu kadop phei u ngai ahin, ajeh chu tui bom laitah khat nang lhuh phat chun. Hiche va chun ipi ham tunin kiseipi hen nang kisamphong jongle itahsan deh lou ding, adem chun adem thotho ding. Hena sasa adem lah lou phat uva chu apan thu ahi. Thil hi hesoh tauvin, pohnat lainat aum lheh in, alungthim tampin in galdoh doh uvin. Sei jeng utin, Chahsat lhang ahilouleh, Litan lhang khulang gamkai a umna nam mite ho chu, avel avel a kaseipeh un a kakou hon a, konkhat in Nomphu a jong chapang lekha sim ho langa hi, khulanga Navodaya ho kakoudohna langa kakaisah hon liu jong um ahi, kalunghang liu hon a. Na gam u dalha nati poi. Hung jamdoh uvin nati poi. Nu nao chapang ho chu. Janin chin nana ja kit uvin, ipi pi ham khat message sao tah tah ahin jih uvin. Hiche nu nao chapang ho chu hin sepdoh uvin lang, khindoh uvin lang. Palhing ahilou le gam ngah thei hon. Kigutup uvin lang nahim nathal toh nagam u ngah tup uvin lang pang uvin. Thisan long ding ahi ati. Hiche chu i imim jong la kana pon na. Ago a kihetsah ta, kivision neisah ta, sei sei jong ngaipoi a. Kei sei jong ahipoi, evangelist pu sei jong ahipoi. Pathen in houpiu hetsah u ahi. Amasan jong ana sei in natahsan pouvin. Tun jong asei kit in, tua hung um ding ahi naseisa ahitai na. Hia chu kholang lhang ho chu, nu nao chapang ho, thum thei tao thei lou, che thei lou ho chu, khindohna ding ngaito uvin. Ajeh chu thisan long ding atam in. Nanam u hi tunia ipi dinga hi, najet navei a nadou diu um ham gel uvin ati chu. Hiche chu igel lou hi chu. Kikap to le a, kitha to le, pa seh seh chu igel uva. Ipi jeh a gal um ham ti chu gel uvin ati chu la. Ipi dia igel nom lou ham. Ipi dia imadon, imadon chu isei uva, imadon, imadon a imu gam u tam. Ajeh um hi chu me, ajeh um hi chu me. Number one eiho chu koi ihiuvam, Pathen chate ihiu chu la. Anina chu koite ihiuvam, Kuki chate ihiu chu la. Hichea chu ipi dinga gal um ham, khatvei seh seh chun nalhuh chun Pathen chu koisan a nabol tang o. Gam le lei kidem to uva, ikitaimo uva, ilungkham sang u chun Pathen chu dong tadin. Ipi ham Pakai tunia. Ipi dinga imo thi thi diu ham, ipi dia min itha tha diu ham. Kei vang kanom poi ka ine. Ilhom lhom u toh. Pathen in athi thi ding, amang mang ding ahikou ahipoi. Ajeh khat um e kati chu. Hiche ajeh chu ihet lou chu me. Ikou chu me hi apan ipi ham asei nom chu ngai ute kati chu. Hiche jeh chu tuchan a hi suhgim le thohgimna ithoh uve. Koimacha phung le chang, amo party nang party boipi poute. Jesun ipi asei got ham Kuki chate chunga. Ipi dinga gal um ham. Ipi dia ikiheina jouse uva chu, hitia hoi kidoi hoi langa iti diu tam. Hiche chu dong tadiu te. Chomcha khat Pakai dong tadiu te kati chu. Hiche doh chom tapon. Tunin jong Pathen in eidalha deh pouvin eivil uve. Taona mangun Kangpokpi langa nanam mite dingin. Nakhut nungkol tadiuvin lang, chomcha khat tao tadiuvin. Nakhut nalhan uva le, amaho nga thi le nangho chakhat nathi diu ahin, hiche chu na Pathen u anom poi. Ipi dinga lamkai hoi taimo. Nacha theilou tam, gal nakap theilou tam, akithi nahet lou, ipi nabol ham, kikheldoh tan, nalamkai kingahdoh tan, tai ipi dia, imadon dan isei uva, Chinkholam koma ipi dia natam, Chinkholam gao thil hao, ipi nasei nau ham. Kei imacha chan Pathen imacha sei jong ijang pon, imacha sei thei jong kahi pon. Mi lah a mi neo pen, kam khat keh di jong, lamkai ho koma jong keh ngam lou, keh kha lou kahi. Kasei di jong um deh poi. Pathen in ajeh khat um a, ako khat um a, a reason khat um a, dah hi banga hi khat ahi. Hiche gel soh kei ute nam pumpi uvin. Kidem kioimo, kitaimo pou tin kisei tapou te. Lamkai ho jong oimo hin. Janin hilanga, isopiteu hinkho in nachan tauve. Aphai, mi 100 kon hon nangai lai lhang gahal u le. Kangpokpi langa, hilanga in thum ihal diu, Kangpokpi langa mi 10000 val thi de. Hiche chu Pathen in aphal lou ahi. Koimacha alaina lou, apuna lou, alungna lou aumpoi. Iphula diu Jesu aumnai. Hiche Jesu chu bel ute, phula ding Jesu aume. Ipi dinga eiho kioimo uva ikinahna u ham. Kin nagal u nasatpi navinge tipa, tuchan a gal hin tu tangpa chu, Sante gal hin tu tangpa chun, tua gal jong hi Songkote gal jong hi atu tang thei ahi. Hiche kikah chu thu tampi amen kisei da tan tin, ithu ngailou nau eipoi u. Hiche chu thumakai tuni in lunggil tah a, ipi jeh a gal um ham tipa ana gel utin. Ajeh ipi ham tile Pakai in tunai kouna dah a khat ne, kouna oging ahi. Pathen thu tah kitun veu te na jou le, ken order kaso uva, gao vision kasei uva, kamang kasei uva, kamoron don a ni gel u hiche ngau te. Tui ham khat isem uva, cheh ham khat ihal uva, keiho company, nang company ti lunggel, hiche mihing lunggel chu ladoh uvin. Hilai muna hi keiho thusei hung ngai uvin lang, keiho ni tahsan uvin lang, kei na hung uvin ta na kikou ahipoi. Hepa na jeh uma ikou ahi. Hichea jeh chu na kihet mosa, na ngainom lou a, na jah nom lou jeh chu tuna, hichan genthei nei thoh uve. Hia chu, keiho thu hung ngai uvin lang, GMFDI te chu hung tahsan uvin lang, keiho ministry chu hung support uvin lang, Chinkholam le Thanglinsei thu hung ngai uvin ta na kikou lou. Kouna ding hak jong aumpon, kouna ding pon jong pon. Keiho chu imacha hilou, mitchol baisin maimai kahi bouve. Hepan achate angailut jeh chu, vannoi hitia mun khat chan lhen kha ahi bouve. Keiho kilhen jong ahipon, keiho sei jong ahipon. Pathen in alhen ahi jeh chu, Pathen toh nang kikah a um ahi. Hia chu tunin hiche hi athat ana gel utin, Pathen thu a ana kitilkhou utin, Pathen thu toh kiton veu te, Pathen in koite chu iti kou a, koite iti houpi a, koite chu nasan a san lou ham ti tuna ivet diu hi Bible toh kitoh a. Alunghang toh kakilouvin, ka opi toh, ka ongailou toh, kalungchom toh, nin hethem uvin lang. Kan seisei le microphone jong kan pai mai thei e. Kalung ahang mong mong e kei jong hi. Kan kute hi kadin ding jong ti jao ahi tan. Taona point jong hi temkhat hung ham ho kalungtan le. Mi jan le pung thum pung li le thou uvin tin. Iga taopi le tao chai phat le henu la mipi na muam hinte ve ato. Kalungtan le ji ahin. Ahilou le nupi hon jingkah seh le nao hin pui uvin tin akonga saki chan bep, angonga saphulip mi chan bep. Abana songko hilanga guldugu hin khit uvin tin. Khit pol deh deh uvin ta chate hin pui uvin tin. Isut lhah le kinung choi ve to. Kapu nipi, kapa nipi, kan sah tia kan vai e ti uvin tin. Jan jingkah nung chan a it dan dan chu saphulip chu kinung choi chu. Hiti tabanga chu iti counseling kibol pale ti kihil hil uva iti diu ham. Ihil diu mi umlou hitam kati chu. Houbung ho ahin, houin ahin, hapta khat ahilou le lha khat le khat veve seminar nei utin. Jantara, mantara, akang, uivam, achal kang kiti ho hi, bol lou dingin sei ute, chibe ahi. Houbung chea isei teng ule ingah diu ta chu, adang ipi isei u ham. Ipi ham ikihil nau hi. Hiche ho beh iseipi le hon phai lom. Kasut khop mai tai e, nadoi na ai ho hi. Jantara mantara ho hi sut khop um val ta. A it jiuva kinung choi jiu. Ikhat, sakang langa lakh khat na kan kilah hi a hiu, kanungpi lou le, lakh khat chu mo se hedai tai ta kinung choi. Ahilou le saki jong chu kapute ho hinglip langa 1000 a dinga chomkhat kavai u hin kanungpi u angai e ti chan bep khat. Chomkhat akikhi diu jo le nungpi kidu khat ti api kida pupa jong chu kidang kasa. Asakhi chu ani achai ta ki chu 1000 khat na pi le le chu. Business phatah anei. Sakhi kap mo jong ahi ta chu naja diu le kap da dap ve uvin. Chu seh seh a kihan jong hi kikhop mai tan. Kon khat hung kap diu, khatvei a nu chu kahe ti diu, khatvei a nu chu iti jong kihet mong mong di tam. Niseh a mi jat kitaopi ahi ti le, nahet lou hitam naron thian ahi ti uvin. Hung kap kit diu na e. Tung kang chu evangelist pu toh mi khat kihou chu kangai le kanui ajan. Khat nu a khuti kal, khat pan a chuti jol le. Kitao ropi ho no kaning na kital ho ne kati. Ahi chu ho chu asun a jan a kium phat nai lang hi kisou ji ahi tan na. I kisuh hei le langa mitcho ho na mitmo le, i kiphei hei le albai ho mitmo le, i kitou hei le neopi agit lou le, i lung hi hang hang jeng ahi ta. Hijeh chun i o jong hi ngai talou na, angaina thei chan a ja ding kati jong le ahi thei hi. Doctor pa le evangelist pu le niam tama, kei a la tah tama, themkhat khat ni kikhel u leng pha ding ahi. Hiche jong le Pathen thu a chomcha chule hin Pathen in hiche thu hi eina houlimpi jing na tuni hin Pathen in eiho nam mite hi eina kouvin. Anam deilhen ihiuve hijongle, chonse nam mite ina hiuve eiho jong na. Chonse nam, ajeh chu Eden a pat a chonse sa ijeh uva chu chonse nam ihiuve. Chonpha nam le atheng nam ikitiu le Bible jou dei tai. Mi chonse namte ina hiuve. Hijeh chun Israel te jong chu chonset aman ahi ahi na, mi chonset aman akou hin. Tuna tahsa kou, kamite ati tan ahi. Eiho chu ipi ti tauvem, lhagao a kadeilhen kanam mite ati tan ahi. Hiche thu a jong hin, kami Israel, lhagao a kami Israel te nahiuvin, amaho tahsa a kami Israel te ahiuve ati. Leiset chunga apeng lah a vangpha chungnung pen chu ihi tauve. Hijongle chonse nam mite ina hi kha tah jeh uvin tunin Pathen in eiho jong eikou tauve. Inopna uvam? Hibang lom lom a Lhagao Theng a kidim a, kivah a Levi te dan a kei chonse nam mi lah a kajao dem ta, anom lou um le thu khat. Hiche va hin, chomcha cha Bible ana sim lhau hitin, Isaiah themgao lekhabu khatna hi. Nina gasim ute, O van in ngaijin chule leiset in nakol hin sungtimin. Ajeh chu Pakai thu aseitai. Chapa pasal tampi kavah khangin kahin seiletsah tan, ahinla amahon keima dounan thil abol tauve. Chapa tampi avah khang le, ahin hin le anei chu koi hitam, kei kahin nang nahi. Chapa kavah khang e ti. Kahin hin in kahin vah khang tai, kacha ati chu eiho hitauve. Amen. Abana ipi asei em? Bongchal chun apupa akihet in, sangan in jong apupa ana pehna ankong ahi. Israel in vang ahepha pon, kamite hin ahekhen thei himhim pouve ati. Ihet khen nau le tuna kouna chang ding ham na. Pakai in achate, bongchal ho gancha hon, apupan apehna ankong chu ahetna, eiho nam miten, ipupa uvin eipeh nau ankong chu ini kihai kha u ta chu. Pathen in gam leiset nomtah hing dipdip eipeh uva. Chang tin khat itu le tin 200 tin 300 potna thei lei eipeh uva. Mot phung khat ipu le kum lhung kei a tulsat ding inei uva. Kei farm seh seh khu kavet jongle kati jai. School phung khat seh seh, mu khat seh seh, tu jong katu thei lou. In panga khu abungbui koi le phai tiu, singa na kapan. Abungbu langa kaga koi le, achu chu, tola khu hung keh a. Kanaopan ajamna hung sem le ta khu, ja ijat na ga dem kahet lou hita khu kikhai lha jeng chu la. Hiche chu na vetsah um chu, hiche leiset chu, iti cha khat khu chu na beh khap khat nam khat chu school kena chu. Hiche lai ban chu, hiche khap khat kah ban chu, phatthei aboh a hiti pipa, hitabang loupi eimusah pa chun, gam leiset hitia ipi abol nom ham hepan, kageldoh chu. An pha pha tu te. Kakolbu kavet u chu jan na ve jousen ipi keh ham atiu. Ahoi tame. Vom jeng hita chu dup jeng. Anoiya chu mai noi ta khu kisi jeng chu. Jan lang in 10 val kakihop moi bor khat kan pu. Adudu na hung kon thei u hi. Hampa jang khat bia na bor lou le na kineh sah pon. Ina baisa na ngau le na kipe lou diu. Amu jousen ka upan school school lou lha tauvin e. Baban jong atham got nai, tham hi tang kati kanao kachapan jong hachang tha ke. Amu mu khun alo lha got chu ga be kavet nom behseh tin. Pumton jong khu ipi ti ham kalungdong chu la. Abah khoi ta khu lit pen pana abah abong ding am ta lou nga pana do hi chu. Ale pumton kena chu khap khat jong lhing lou chu aphung kah. Hiti cha cha phatthei boh thei pa Jesu chu eiho ahi chu. Amen. Akhuti le hiche gam leiset, ganchan man apupa het le, nang le kei in iti dan a, hepa thupeh chu het thei lou ham. Ipi dia leiset Pakai in eipeh pa chu isuhnen u ham. Ipi dia Pakai douna ijah um hepan adei lou hi chu me. Mihing thina thei, manna thei le, ase adih lou le atheng lou, tuna dinga hepan aphal lou jeh a chu, leiset jong tampi asuhset nita. Het thei uva. Hia chu tunin chulai a Israel te thuman lou jeh a, nam chonse ahi jeh uva, itobanga hepan ahoupi ham. Same case tuna Kuki chate Pakai in eihoupi nom u. Hiche kei eihoupina thuchang ahin, nangho hetna kahin seidoh ahi bouve. Adeh in kei dingin kakilah in, hiche van ipi asei ham. Avel in gam, bongchal chun apupan akihenna an in jong, apupa akihet in, sangan in jong apun ana pehna kong ahi. Israel in vang ahepha pon, kamite hin ahekhen thei himhim pouve. Hetkhen thei tuni hegu taute. Hiche va hin ipi asei em 11 na ahin. Nakilhainau gantha hijat pi hi, ken ipi ding kati ding ham, tin Pakaiyin aseiye. Keiman kelngoi chalpum go thilto tamtah pi kaneijin, gancha kivah thao tahtah jeng jong kaneije. Keiman bongchal tampi thisan hihen, kelngoite thisan hile, kelchate thisan hijongle, kakipapi poi. Kahenga nahung tengule koiham keima inpi chonthang dinga, ka uva, ko uva. Thilto panna bei ho chu hin toh kit hih hel un, gimnamtui jong kei a dingin thet umtah ahi bouve. Lhathah nikho jong, cholngah nikho jong, abol diu, khoppi kikoukhom nikho hijongle, themmona le khoppi theng ahi vanga, kadou theilou hi, kadou theilou ahije. Khoppi theng ati chu na. Amang ho chun khoppi theng le cholngah nikho a aman vang uva chu aman kadou thei poi. Tunia ni sagi tete, cholngah ni Sunday ni hilou, Saturday ni, Sunday ni ta ikibui u hila na. Hoiche nikho chu hita jongle, atheng tete a naman vang uvin, kei a dingin imacha ipoi ve jong ve ponge ti chu. Kadon lou ding ahi ti chu. Mihing sem le, mihing gon le, mihing bolna chunga chu, Pathen in ama gon hilou chu, ahetpi poi tina ahi chu. Agong hon nikho theng le, nikho pha le, cholngah nikho, ahiloule, hiche nikho, hiche ni tin, nikho lhengdoh hanang jang jongle, hepan amit kali a vetpi lou tengle imacha hilou ahi. Hia chu Pathen hetpi nikho iman diu, Pathen hetpina thu isei diu, Pathen hetpina neile gou inei diu, Pathen thupeh banga chu ichon tengule, hiche nam hi dam ding ahitai. Koiman jong dou taponte, nam dam tante, dam ding ahi. Hiche haipou hitin, abana jong ihoupi nau tamtam nalai nana simbe kit u hitin, Isaiah 1na tunin 15na pan hin simphan suh kit inge, nakhut phanga nahin san tengule, kamit kasinkhum ding nahiuve. Ijeh inem itile, tao tao jongleu chun kangaipeh lou ding nahiuve. Nakhut u thisan adime, kisil ngim uvin lang kisutheng uvin. Kamitmun thil gilou nabol jouseu tolmang uvin lang, thilse bol kit da tauvin. Thilpha bolji kithem chuh uvin lang, thu adih a tan ding gouvin, bolgentheina thoh ho chu sudih uvin lang, pabei chaga thu adih in tanpeh uvin, meithaite ding thil dih seipeh uvin. Pathen thangvah in umhen lang. Inam sung uva tuna thu jong adih a akitan lou jeh a, thudih tan alhom jeh a tuna hi iboi u chu. Pathen in ipi asei em tia hi, thu jong adih in tan un lang, meithai chagate hihen lang, koi chung hijongle thudih tan in ati chu. Eiho langa chu hitalou chu, inu ham khat chu Haokip ana hile, ipa toh kinah phat le, athutan pa chu Haokip ahile, inu chu pumpam a pam ding. Akhat pa chu don talou ti um thei chu. Example kati chu. Chule thu jong ikikah uva, inam sung insung uva jong thudih hi Pathen in adei e, thudih a tan ding pa. Nikhat nin nupi khat hungin, kajipan jitha einei khumin kalunghang a kaga heh le, tuhin kei adih dingin kaum tai ti. Ipi tin adih got ham kati le, abol ji khat um chu kati, ati. Kei chun athu kahetdoh nom jeh chu hadoh a kadoh. Kei mitmo jeh a kakikhen hon ahin. Ahivanga numei chu kona idin phat le eikihat thotho ahi. Hichong hi inam uva dia kidah um tah khat. Anumei le pasal hi vet ngai chu, pasal hammo thethu, aphatna phat khat a jinun adalhah a, aki-on phat le jinun ajo ji ti hong um chu na. Kipei kipei a insung jouse pei chavei a, hoilang lam khat pei jong um hi chu, ahivanga chu numei chu kidihsah ji chu. Hiche nu a kona chu idea khat kanei hi chu. Kei chun athusei chu phatah a kangaipi. Numei chun jou tange tile, ha hi ati. Kalungthim a chu Pathen thu toh kitoh mo tave o. Kei thutan ding hilang adih chatchat katan ding kati chu. Chulai kikah pa chu. Numei ahi mana chu mo dih sah sah ngai lou ahi. Pasal ahi mana chu achate jouse pi jong ngai lou. Hichong hin kathi ma chu khat. Acha in ithisan senga kinei a, khuti bep ma kipu a, akinei lhah phat le amaho chu bol thu khan kho bou chu. Anei lha pen pen chu chang ding hi chun. Ahi chong ha kili lang khat. Nu tha anei jiuva, nu tha in le lungsi ji lou na. Anu chu chang dap ve le, jong ji nei talou mai thei pha dap ve chu. Aji ti anam le bou asin thei kit, akinung le le sin thei lou ti tabang khat na. Pu le pa chon dan itiu Bible a jong hi nai sai ha chu. Suhtoh ding tampi um nalai hinte gamsung uva. Hia chu thu ho jong adin kit tan uvin lang, kei lam hin ve uvin, kei nei ngah uvin ati. Thil pha bol ji kithem chu uvin e ati chu. Amen. Akhuti la vat khe nalai hi chu. I vat khe nalai u. Thil pha bol ji i thip nai lou. Thu adih a tan go uvin lang bol genthei thu ho chu hetpi uvin lang sudih uvin ati chu. Kivaipohna Bible thu te kitah in kivaipoh teng le, ajan di dan, anop di dan, sei di bihel dei tai. Hiche va hin abana ipi sei em, 18 na. Pathen in tu chunga Kuki nam mite eikou lona a reason chu hiche hi. Pakaiyin hitin aseiye, hung uvin kihouto u hite. Nachonset u thisan bang jongle bu bang banga bang ding nahiuve. Sandup Jesu jongle kelngoi muljol sel tobang hiding ahi. Nanghon nadei uva, thu nangai ule, gamsunga apha chu naneh dingu ahi. Amavang nadau uva, dou mama nabol vang ule, chemjam a nalou soh kei dingu ahi. Ajeh chu Pakai kamsungin thu aseitai, ati. Gel ta diu te, chomcha khat gel ta diu te. Tujan jong jan kho thum vei tah ka imut lou vanga chu kathodoh a, hiche thucheng a dinga hi taona kaman e. Pakai in eihoupi e. Nachonset u thisan bang jongle bu bang banga kabansah ding ahi. Sandup Jesu jongle kelngoi muljol sel kabahsah ding ati ahin. Imacha dang akijep poi, phung le chang jong akijep pon, hou le bih jong akijep pon. Nang le kei eisei ahi. Amen. Thingsat jang kei ahi. Nachonsetna thisan bang hen lang, sandup Jesu jongle kelngoi muljol sel kabahsah ding. Bu bang banga kabansah ding. Hiche Pathen akitem ngam pa chun abol teitei ding hi chu. Ichonset nau chu ana sandup hita chu me. Ipi jeh ham, tuna kasei theina pa chu, asun ajan a hichea 24 hours a hi, inam mite toh kimuta kitaova, receive kabol lhon jeh a chu kahet lhon. Hoilai tah chu ipi ham itile, nikhat ni kasei chule, chapang nu, neocha khat, kamat nu chakhat chun, Lamka khopi sunga, kei toh kibang tutua kakijohpi, nochi joh mi 50 chu kahiuve, list kanei e ati chu. Doctor pan jong counseling abol adoh, keinin jong lai kabol chaichai a, gari a kapoh lhon. A leader, nochi joh dinga chapang jol a alhandoh mi ho jong chu kahet hi chu ani lhon a. Rengkai a um lhon ve ta. Tuni jong live a vet le nakingai lhon le pha chu. Mong kan leo kara di ta chu jou phat le. Kei kalungdam talou pi chu. Kim im theina nikho talou pi chu. Pathen thu a khat ihi nailou jeh uva, suhdih ding tampi jong hithei lou hi chu. Pathen min pana, Pathen lhacha dan a kigel a, lim kah ma vah le le, amaron don bol jong kidimset nalai. Ahi chu chu Pathen ti thop. Mi in a kicha, mi in kikah ma video kibol a, hallelujah kiti le kilo. Keinin langa kachen phat in thah kisa ho khu. Oi pu John i pho liu je khut kaga lhan jia. Sadoh loi loi vin kagam u Pakai khansah in. Building sa teng phatthei boh loi loi lang. Asong asong sah sah loi loi in ta katao ji lhon chu. Nikhat nia chu, adodal ho lamkai pa, Sonneo ati pa chun video ahin bol a. Kausinu in hi ve vo, asadoh ata ve a. Ka in chu lai lim an kah ma lai lhai le le. Ahung lhai lut hitin chua ahung kom tah tah nai pi chu kicha nai ta. Aha lhai dan a chu mang jap jap ma kho kah ma. Akikou le la hung mong mong lou. A status a hui pi pi a koi a eu eu jeng hitam a chim lal dan dan khu. Nikhat tou kimu nang chadon na di kipe le kati hi chu. Balance liu di chu video kapna ho, jia bolna ho, khu balance bi athun pi thei hin. Ama jal in jong Pathen kathangvah e. Seven Day a lut khu ama dinga, hiche bol khu ahitan, adang lhagao aman ati kija khalou e. Atoh khompi hong khu nadei dei u nam kahe hin. Hiche ho bou chu Pathen na agel a lhai jong dim ta chu. Aboipiu ta chu na mihing. Tuna hichea Pathen in eikou nau ipi ham. Hiche kidah umna mi hijeh uva chu tuna nachonset nau thisan nasop theng nge hung vin e ti chu la. Ahile ipi laitah chu hung vin ati laitah chu ima u ham tile Chinkholam te in ahi. GMFDI mun ahin chulai tah jeh a chu ama kit u chu. Ahile hoilai mun a nakou le nadei em iti kit jongle seithei dih lou. Tuibong KBC beh, Vengnom ECA beh, umdan chu kati chu. B Phaicham Presbyterian beh ahung le kati ve, beh hin tiu le message ahin. Vantil hung phat le doh thei hi chu. Ahile Pakaiyin hiche lai mun a ahin kou tah jeh a chu, ahi chu chu ama u chu. Pathen chu mun jousea aume, mun jousea kitao nai, hichea sei tah chu la. Kin theng, nikho theng, kut theng najah nauva jong, kamit kaleh chan nave pouvinge. Ipi jeh ham tile Pakai thupeh anit lou jeh uva. Angaipeh talou hi chu. Ahile chulai mun a nanam pumpiu nadam sung uvin hung kikhom tauvin ati lou pi chu. Nam mite ahoupi nom jeh a akou hi chu. Hiche thuphon ni jan um ding kihelou, guarantee umlou. Keiho gon jong hilou, gao jong hilou, vision jong hilou, mang jong hilou. Pakaiyin a-o tah a eihoupiu chu la. Hichea chu seinom khat anei hi chu me. Hung uvin kihouto hite ti chu. Pakaiyin kihoutopi dai kou. Lim na kama nalhai lela message a number on don na jeh a pan na be a kou puru siva na tu ti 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 va chu a kou puru siva bi ong chu noro tang o kinapi thei tang thu khat. Hiche nasei sei sanga chun hung in lang tua jong jingkah pung 10 a Pathen in a-o a ivil diu ahin adoudal ho ason neo be kou uvin kati chu hung hen kati chu. Ama tan hung phatchen hen o, hibanga thanom a khu banga lunglutna ahung ngam lou khu kati ja chu. Akiman hon matha khat kahi ve ati kit in, ihon vang kisei pon na. Kaleng pau, kalamkai pau he ati kit. Keiho sei poi, kamat ho vin asei. Ahijeh chu hung lut di kichau, an social di kho kihet nu chu. Lhengsan an ko diu hin tin chu akichau vang hung ngam lou. Status dunga, group dunga in phin u kho bol. Ida tha pi kin ho. Lai ti lou a, a tha pi. Bo, tha ngai lai sai lou. Ni cho cho si ma. Comment ga, ti ha sa. Ga ngai ti nang. Ti za. Langa hung la jia, ajou le chom bele a ministry bol dan khat na, Pakai mina va a Bible choi a, Bible chu abon a baihat, Jesu na ma baihat lou jong kium e. Kol ho aboipi diu toh, hoilang langa koi koi aboipi diu toh, ama hoiya um ham ti kihet louva, mi boipi jong dimset chu. Jan ni last a in houpi nauva chun, ka lhacha dan a kigel a, hilai muna taona kimang ho le, mi kiman ho le, thuphon um ho, acting bol a, acting thua um ho, Satan manchah ho jong, amachal dan in YouTube channel a bol, machal dan in aum uvin, kin kahetpi poi. Achan diu khu tijat um ta. Hilai thuphon um chan a tho uvin. Tukhun hilai a taona kimang a, mi kiman ho um chan a tho kit uvin. Satan manchah ahiuvin. Mi tampi puikoi dinga ana seisa. Delhi a pat a hung ding. Suhna ding hetlou company a natong, boi, sum adei, hausat ding adei. Mizoram hung lhung tan, hilai hung lhung ding. Amel doctor Hegin tabang hi ding. Ama chun nan suhcha ve diu. Hiche lai lah chun nupi khat ahin kaimang ding hi dau me. Lamkai jouse seipeh. Dihchat. Pathen hi a kigel, lhagao mit a kigel khat ahin puimang ding ahi ati. Kei chun pha phalho nene ho kaginmo a, kadih ma kahai hita. Iyam khat hung ti than u la phone kabol a, namit u ha lam kati le, lam ho jong ati jat thei dan dan u, kaven hita chu kanaote ho. Kaginchat lou beh khat ana kaimang in. Jan nin thuphon in ahung sei. Nangho umchan tho ahiuvin, Satan manchah ahiuvin, anungjui hiche lai mun a jong phabep nam tauve. Jachat na mama hi. Dah ginna lang jouse chu bildo dei. Ai cha no ni sia lai a nahung pen diu. Khuchang jahna jong hilou ahi. Noi langa alhu alhem, aboi ajong aki counseling kibol kit ding. Thil bai nei sa u ham. Ini ot chat na va ni dem dem u ham. Thil bai lou pi chu. Ajouva thuphong pan collection dinga aphon chu. Ka ahung lhun a chu kaphul. Kaphul chu. Ipi jeh ham. Hichea bedsheet seh seh sopna chu 5000 val lut chu. Kun napi got u la. Nang 200 nahung koi a chu kidoi hilou pi chu. Phenyl hi bom 10 kicho hi lhakhat kijang lou chu. Abom len pa khu. Khatna khu 500 val hi chu. Kon a cho ding. Abu hi lhani dan a kibu chu, khatvei bu le 5500, hiche chu ibu ni le khun thum vei kibu ve ta. 15000 bei hi chu lhani a. Kon a pe ding chu chu. Mun thi ijat se tam kon a cho ding. Ale abu le latrine ho jun thahna chu kon a suhtheng di ta. Na chateu nalai step dung nasana thah uva dalhah diu. Ana ho pasal hon latrine bang dung na kap ui that uva na dalhah diu. Akosung beh khun kap tang un tia sa u. Tai mol khat ka kichoi di jun tho a thah to mol a ka jep go na. Ai chu khu ken ka ga not lou le kon a ga not ding. A not kai ja ka he chu. Sarap ka hal ja jingkah le bang ho ka the ja. Hita chu, ajeh chu mi 50 hilou piu chu. 500 noi kihilou chu nikhat na jun le e tha hi. Hichu chu kilhim a, phenyl kisunga, sarap kisunga, tui jong minute minute na kipam hi chu tui, lai a thiang le motor hi kijang hita chu lai hi. Thao hi litre 60 tu nai sun le, ni ni jou le 60 kisung kit. Hichu chu tuma diu ang diu ka lha chu la. Thao sung te koma 16000 ka chuti pat no. Beben le bebem chun in thot hana cha chu ka ga pe ro. Hilanga ka u te a ka bat kino jan niang 6000 ka pe. Nikhat na 4000 ka pe. Ta jong bat um kit ta. Hita chu thao chu kisung hi chu generator ho chu. Na het, ni hetpi lou dia chu kan sei gal kai he. A hahsat dan ka ti chu. Theichim nam tho tau chu. Theng ta sei ding. Koima cha na kikou hi be be. Tun nai nuva mi 10 tou ni se nung kholai le le na lung u hang dai bo ve. Kivaimo pou te ka ti he. Hiche chu Pakai nei kou nau ai ja chu kithu hi chu. Pu gi khat chu me chong chu. Kipa ta ta hin chibi chibi hung ti leu chun ka lungdam na ve ta. Lim kap ngo khun a sum a ja ja sang sang na dalha u ai sa u chu me. Hetu chan le ahung pi di bou chu. Hia chu chu ho jouse kihethem utin. Pakai mina kithu ahi ti chu ka seidoh nom e. Collection Sunday ni la hung kidon phat le, na lungthim uva ipi na jang di vo, Sunday sia na tiu khu nga ro uvin e. Pi te ten jong akiti pui e. I a bu bu na beh hi kidon doh leu chun ka lungdam nante. Hia chu Pathen i puinau i mun i mun uva genthei minset hahsat i thoh. I het thei uva, Jesu min ahi. Hijongle nam damna dia i poupou le khoh poi, thoh tau hite. Pakai nei kou nau mo nei jeh chun thoh tau hite, tong tau hite, o chu ngai phat phat u te kan ko te. Ipi di ngai lou cha lou ham. Vannoi a koi ham Pathen in ahoupi nam mite. Eiho, vantil an sol in ihung houpi jiuvin. O, thuguh ihung seipi jiuvin. Thil phalou achom be um ding phat le, kaodoi ho, iman uvin an sol in amon asei kit jin. Pakai in, nampi lungheina ding, o, nei vil uvin, o, kum hiti chan. Pakai, na lhagao vin nei hung vil uvin lang, na o nei jasah uvin lang, o Pakai nei dalhah uvin ta ka neo va pat na ihung tao nau, Pathen in asang. Itobang lom lom a Pathen in angailut nam mi. Ka gel phat le ka kipah behseh se. Koi hi va hibang lom lom a ingailut nom Pathen in. Kol le vai ten ban milim hou va. Khubang a min a sana, lupa na sana pe uva. Akhun a kiang at uva, thisan na sana, a Pathen ahou uva. Ahinna pe uva, a o ahet thei uva. Athilha hou ahet thei le. Hingjing Pathen hou te chu iti dan a iti ngol nalai u. Iba hibang lom lom a Pathen in ingailut nom ham. A theory mai mai, a thu mai mai, a thusim mai mai in hou pou hitin, atahbeh in hou te. Na pengthah ding chan a, atahbeh in ahi phat le Pakai in. Asei jouse hekhen thei tan nate. Tuna iboinau hi pengthah lou jeh uva iboi u hi chu. Neh kah a, khaini henga khong te jong kium nalai. Kuva lhai chaina hasan hen huna la phalsap jong kium nalai. Neokhat anei jou jep te, sum choi jep te, ahausa jep te chun lamkai atoh a. Leader la pan le ilunglhai, ahivanga apengthah lou kidimset. Mi pengthah khan chun nomtah, kuva khaini bedi tuibu aneh a hinkho man lou ding. Houin kai ngam lou ding ahi. Kai ngam lou ding ahi. Tunin jum ihepouvin ijah u achapoi. Houbung langa lamkai khat, alubo khat ihia, ipi ham vaihopna doh thei khat ihi phot phot le, ipi kineh nang kitou jongle koimacha in imacha seipoi. Ajeh chu min ikichat in thu achi jeh a chu Pakai thu hitalou, mihing thu chi ahitai. Hitabang kivaihopna chu nachonset u thisan bangin adup e ti chu, chu aseina ahi. Ahi chu seisei chu akimu nompoi. Kani lei lhou uvin, bedi kuva khaini neh asepoi, ei le Pathen kikah a eibou ve atiuvin. Asung langa um chu hung pot hilou ham. Apolanga kon hung pot hilou pi chu me. Ngailut umtah sopi khaipon, kani lei lhou e chonset nei he anti kit. Hia chu thipben puri kitat nang thipben kium in e, eu eu hin heu kati e. Kalungset chu ama khu. Kaneo lai uva kau khup khai toh kati a chu. Kau khup khai in khulhang asap. Haosa ten kaleitol uva khulhang sam a pang. Kakho kaveng ngai uvo, atile, anun khup khai khalhei hui a mam, atile. Kakho kaveng ngai uvo, gaplhang a um e, ati. Aphal dan chu, akhulhang sap lai ta chu, anun khalhei hui a nakoi ma tile, gaplhang a um e, ati pai pai chu. Akhulhang chu samchai lou beh a chu. Kakho kaveng ngai uvo, gaplhang a um e, ati. Ami jousen gaplhang um kihe soh kei. Mipha, miphal. Imacha, anung ama ding helou. Ahita chu, eu khat ahin kalung ase kei. Tunia, nakhut na, hiche khamthei naga tham lai ta khun. Ane lampia lhu lheh lhu, ichate geldoh le chun tham nom tahih ve. Kanja nameh lai tah in, alungthim boi a, rehab center a kisi chate khu geldoh le chun, aha serious ham? Oh, hin boipi taro ya pu nangin na. Pudoh thei le hin pudoh uvin lang. Ka sei khel lou le ka ni lei lou chu lei te kit in tin. Hichu ho chu hi. Ahile numei khat hung kit in. Doctor Nengcha chunga hin ka kipah in. Aman free ni na jan pe in. Achate, ajipa damlou, achate genthei val a ka ni lei a ga kon ta. Ka ni lei neipa hin, atumbi an ja ta chu. An ja le hoilang lam khat a chu ka ni an kisuh nat. Ka ni nat louna ding khat a chu ka ni hung nat ta chu. Kamlang sese an ne talou a hoilam khat a chan neo. Boi sikei. Ka jan hon ka boi pen Doctor Nengcha koma ka na pui in aman hoi tatan lou la e pin. Pathen in eipeh doctor ho jong hi amo jal jong Pathen in thangvah uvin. Anu Pathen he Pathen tahsan, atepi Pathen he na aman jong Pathen ahe na tahsan. Nasatan mi kithopi na pang jin doctor nung kan min pha ngal la le. Hichu chun ka jan tauvin. Mi khut noiya, iti na gi vai ta tu na to na lu va ka ni nan ni ham kati. Oi Pu John hian nui li ka gon. Alou a khu lupna khat hitai ka do va phe sao, asao pi ta e kigi kha lou ke lou. Phe asao pi ta khat kidoi chu va chu kiluma phan te titi koma chu kiban lup lup mai tai. Ahile bu jong chu isa le hung kon ho ding a chom sa ten lou nei te ding a chom sa di chu. Ni bi sa ngai chu na lou bu jong chu. Ka ni kiat na khai len ku ke ke chu va chu ka gi chu di lou chu. A lup dan u an sei chu ka nui ja mong mong, oi Pu John la chu ti nui. Ahile ka nungah khat nui gai kit hung kit ta chu. Lha thum ka he tin. Ka nu te koma seidoh lang la, oi api, oi apu, ka nu ten i vei li ding. Nao la doh ding la ka ti ja sum um lou. Khat pa la kicheng ta ta ka ti la ji mai jin a nom kit hi na. Ahile ti chun kipun lang na nei nei le na nao ta chun ka ni le cheng hon ta ne. Ka ni le lang a hung ho ta chun khat khat nei ji ji nai ta chun ka ni le lang nga chun pang kum tang ka ti. Hen nu lam chong chu hi a hi thei dam. Khat pa jong chu ajia cha dalha ka ni hina chi, ama chu nungah ka ni hina loinu ta kilo a chi. Ka he ka gel khel lou le ka loinu jong gai mai thei ei tai. Oi Pu John khun he nu khula, interview bol chu nasa mong mong kei la ka thi ro. Hiti si, hiti si, si chu talou. Don mo don thei jong, agu beina dingin kuva khaini ju kicho ning chan het. Ai chin de lou ho chun agu kidou jou lou het. Lamka lang sangin khulanga khu bottle atam jo het. Kipu ning chan het chu. Aphalouna bolna chu, hallelujah ta, taona manga, khut an lhana, lhagao theng dimsetna ka ni a um lou di chu. Khatvei a hambotna chi ho, khoi nan dal an pe ho chu ka doh chu. Aham a kibo vang chun laiya thusei kija ji chun i lunggel a me ti chu. Ke vang de adun a hoimo dan. Phung khat ka ga bo ngim pan pan la khoi khat hung le ngai in de, pa na in de. Mi chu jat kai vang min keiho sum lo a chi si si chun ta lo ve ti chu. Hospital a ka ga vet chu. Ka ga taopi chu. Kau leng pa hung a chu ka ni lei lho ho jong, khoi a jong kan dal ding, nan het hon de na ti chu. Ai ja chu ka proof hon. Mi khat jong, anup numa pao a, i do khat nom in na, mun a ka kai de he ti chu. Hoi lang hi ka na het hon lou. Kan la pa de ka tha de he ti chu. I phi ne ti chu. Seida taute, thilha ho thusei na tahsan uvin na pam uvin na ti uvin ahipoi. Thilha hon jong atoh ding hi Jesu mina dihtah tah kiseisah hi chu. Thu kipe a kidong hi chu. I het thei uva. Akitahsan hilou pi uva kiman hi chu me mat nei anu vam. I thunoi a. Ha, kiman hi chu me, kiman a lol kitoh a, oi kitoh a kidong hi chu. Hi chu mat kiti hi chu. Tahsan hi ti le kichiai ta kikhurum. Khoimol lengpan hitan khatvei na bol le, Manipur ti ni chohdohna kapeh ding ahi ti chu la. Hiche kabol sanga chu, na bon uva gam pumpia kahal lih ding ahi ve kati. Ka gam u akeh khan hi aboi ahitai, kol langa kicho jong katam tauve. Ahithei le gam ahung vava dan ne ti chu. Hoilang houna sei u ham, kisei phanom lou ahi. Asei u kasei u ahi. Ta jong ipi sei am, Singngat langa hung hon hih ne ti. Ha kasa behseh uve ti. Singngat gam langa gulpi ho, kachennau si ho, kasemtup chan u hin. Hilai lamlen a semnauva chimchimna mun jong chu, Hiche lai jong chu taona ka gaman hon chu lamlen sem hon cheng khat chai pi hon lou vanga. Taona ka gaman hon le gatdoh na nau. Chim chim jeng tin jou hitalou, kalung hon hanga ka gatao hon. Aia chu Molbung jang kache ni uva, kamat uva chu hun sunga chapang khat kan mat tau chu ipi sei tam. Hiche lai khu sunga cheng ho jong akichou tan. Singngat gam a um ho dingin aha e. Nikhat nia nang hona kan kimusah u chu ka kisurrender nau ahi. Gari a kachena lampi a humpi tabang khat in achan hona. Mitdul keu a ivet hona. Kiphalam tah a ngui chehna toh, o, elgan beh kakipoh hon le pha ding. Hiche chu ahung sei chu kahung kimusah hon e. Hilai gam a lengpa kahin, kahung kisurrender e. Hia chu tukum a hi Pathen mina hilang gam a khu lou jong kalho hon. Hethei tah a kasei hon dan pa chu. Nahon thilha ho kou puru a houin natiu hilou pi chu me, amoi kichau chu. Khoimol tia jong Kolgam langa kakichou uvin, Khoibom kiu kadalha tauvin ta. Mi khat in live an sei chu la henge ka gavian am tapoi ti chu. Hahsa e, kathoh jou pouve. Nataonau, nibolnau, kala louve tiu chu. Satan galsat ihiu chu la, hallelujah. Satan dou ding ihiu chu la. Imite avan suhkhah le nadou lou lou ong. Kakiphin dam, mola koma ipi dia kakiphin dam. Amaho jong min umna dinga Pathen akoi pa um u chu. Ahivanga Pathen miten suhkhah u le kinom lou ding. Kinom lou hel ding. Han dot dot tau. Jesu thisan in. Hallelujah. In the name of Jesus. Jingkah phone a nakihoupi ta chu thilha kahe ti. Gangchal a nahung kivalut hita thupeh nei. Hallelujah. Sot ta ho na. Amen. Kisei jep jep ta, sei jep jep ta. Ima galo poi. Ima galo poi. Ijat na kitho? Ijat ka kitho ve nati? Nga. Nga. Thilha leng kai ve nati? Ha? Hoilai lai a cheng? Hoilai lai a cheng ni hom sei jep jep ta Jesu min in dong ta. Kan mat nu ta chu Jesu min a. Hoi langa, hoi lang langa? Dama to. Dama to. Dama to. Abana? Ha? Vakomsi a. Vakomsi chu hoilai Vakomsi? Lancha. Lancha. Khokom ham? Ipi abolna nan mo ham a, chulanga chu? Auto. Auto von sopna hong. Auto von sopna hong. Chulai von asopna koma chu na um na. Khokom. Vakom a. Adang la hoilai a cheng? Adang, Dama cheng. Dama jong. Dama ijat? Dama khat. Dama khat. Koma ijat? Koma ni. Koma ni. Adang la. Nga kai ve nati long. Adang hoilai? Kol langa. Kol lang? Hoilang Kol langa kona nahung jao kha ong? Hoiya nan mo? Kol langa kona. Na kitho le le jiu ham na hi? Man tina hi na lai. Kol langa. Chu ka ti chu. Koi na masat no? Lenggam bei go ta chu, lenggam bei go ta chu. Tha ding a mo ta chu mo hi. Ipi jeh a ka bol u hen nati ama hi? Hi Pathen lhachan natong hi ding jeh a. Pathen lhachan natong hung hi ding jeh a. Hung hi ding jeh a. Asumang go. Tuna patepna to pan ta chu kigot jeh a na. Chia chu na nop lou na. I na lo got nu ham? Na tha ka got nu. Na tha got nu. Tha de ti na. Sot tam nan suboi pat nau? Iti hi tam? Ningkum kum. Ningkum hi ta chu. Ha? 2022 langa pat sa chu. 2022 langa pat na nan jiu. Tua hi. Iti na tha got nu ham hin sei ti. Ama ma. Ama sia ke tha. Ama ma. Lhaset sah a kitha sah ding. Ama le ama kithat ding. Nai tam chi chu na toh got nu chu. Nai ta. Iti a. Iti a kithat ding a na got nu tam? Wednesday. Wednesday. Jing thai ni na. Ha? Monday, Tuesday, Wednesday. Thai kit. Hoilai a ti kitha ding, iti na tha ding? Koma hung a, a kijep, hung kijep ding le tha ding kati. Koma hung ding hung kijep ding tui a na. Cha chu na na tha ding. Oh, bei cha khe na. Tu hi a season jong hi na. Amon, ami la pha no hi. Kom ho hi thanop lou de hi, ong chapang ho jong. Tui khup chan chan hi jong le, mi a la nom teng le. A la jing u hi. Chi kilepna nei u hi. Amaho a kona lesson hi chu na, kihedoh chu la toh got u chu. Eiho koma kicheng lou ahi ti kihet dem? A koma cheng ho na sei chu tahsan di chun. Singa lhanga khu na tam u chu na, nangho hi. Langkam a khu na tam u na le. Petrol pump koma khu mun a jang lai tah mun na khu ti kai u khu koi ho ham a? Nangho na, ta min ka phah ho chu hi. Petrol pump kisemna koma jang lai a mun tang kihil lhat lhut jeng. Koi pen cheng ham chu va hung? Leng khat cheng hi. Ipi tabang leng ham a lai cheng? Gul. Gulpi, oh, kitu chat chala na. Nikhat ni a. Mangpam nei pon na. Nikhat ni hapta masa chu ka chi hon ahin. Hiche lai a jang lai te kai dinga got kin hi. Hiche gulpi ham a chal ham hi dia, api hi dia chi ahilou le. Chi a bol lou a pha ka ti hon in ka khut kan lhan hon a taona kan man hon. In kang lhun hon a chun jan a chun bulung kang khat panga hi in kivetsah. Anu ahin alen alen, leng len tah khat ahin chi chu kana sei ahi ka loi ho koma. E kimu se ta, chu loi te kom jouse a ka sei ahin. Tu chu nan sei aman. Hiche chu akidang tah khat ahi. Adang, midang, midang na suboi ji bang. Nana dalhah diu chu lai mun kho dalhah di nam? Adang jong na suboi ji bang ma? Ko ro chu bang pa chu. Hilam nu chu gulpi chun ko ro ka houpi di ve. Lai lhang kho dalhah dam a dalhah lou di? Jesu, Jesu. Lampi jong kho, lamlen kho attack abol. Chule songpi lang taona mun jong kho na. Chilang jong. Jesu minin. Acha. Leng len khat hung e. Nahung tam. Ha? Nahung. Nang ipi nahi? Gul. Gul. Oh, kikhel jeng e, gulpi jong e. Na kija tam a? Ki sagi. Ki sagi. Alen ding kiti cha. Na umna sot tam lai a kho. Lampi, lampi kisem ko, lampi sem ko na ja da ho. Mun jang lai ta. Ha? Ipi ti ham? Kamo. Ipi dia? Ka chennau suhset nau. Na chennau suhset. Na toh kha. Kong lhei jiu kha na het ji am? Ipi i na ti ji am? Kamo. Nama. Tua kho la, na suh. Nikhat ni kahung chu nama am? Kahung min phau chu la lai chu kahung va. Nom na sa am kahung va chu? Nom ka sa lou. Na suboi but kit am, chulai lampi kho? Na suboi but ta lou ham? Suboi but ta lou. Aha sem va lou na. Sotpi, sotpi. Kitham ho chulai lampi sem. Kahung ni hana chu na het nam? Ipi na gel am? Kamo. Nama. Ka hal hi hon ne. Ka ti jong ja. Ha? Ka ti jong ja. Ka ti jong ja e. Na cha thei lou. Na cha ngam lou pi na. Ka het nau chu. Ka ti jong ja e. Sa am kahung chu. Ni suboi got va ma? Nang khun mi na suboi ji am? Kisei sei le na lung u hung dong inte. Hai lai gam kho na suboi be got nam? Apha kisei chama. Suboi ka got lou. Suboi ta hi to, lai lang kahung chut lut nu ta chu. Jesu mina kahung lhok ta chu lei khu. Na he nam? Anoi lang kom khu. Paldai. Paldai lang khu la. Kom khu lang khu. Na mu chu na. Ha lung ha ni vang pholang lhanga thil ho khu. Pathen mite hung di ho ma u na. Abon cha ken ko da tunin hal di hon nge. Hung ngam lou. Ha? Hung ngam lou. Ipi e? Hung ngam lou. Ahung ngam hih ve. Chi chu hiu chu. Kikou hen nang hung thei u le na. Ban hal li doh a pha chu. Nang lhang kha suhset u chu. Tua hi. Ama hi. Ka hung kit diu chu lai a khun he nam. Ne nei. Ka hung jing diu ta ya. Na kikhin doh ngai chu. Ne nam. Nu nao chapang hung hon nan sukha le na nei ari chu. Ne na? Na suboi kidam lampi ho khu. Ka suboi talou. Amun khu la, agam ho khu la, ka chutlut na ho chu la. Ka nung chutlut lou ding tai. Ka nung chutlut lou ding tai. Jesu mina na dalha. Amen. Jing nikho a thuphon um ding nahet uvam. Pathen vil nam ding hi. Iti na kigon uva. Suboi ding. Suboi ding na gon u. Iti na suboi diu. Mi khat ka mangcha ka gon u. Mi khat ka mangcha ka go ve. Oh. Hoilai lai mun a na. Koi na mangcha gon u ham. Kisei lou. Ha? Amichat chu kihouna nei uva, amichat hi lhandoh nailou lai, attack abol nom dan. Kholou pi chu, vantil ho um jan na. Hoilang mi na ja gon u ham. Hoilang mi ham na ja gon u chu. Chulai mi. Hiche lai mun mi. Thingnoi mi ham, milham ham. Milham. Milham khat na ja diu na. Ipi hung bol ding. Nang hon. Na boina diu thil khat bol ding. Keiho boina ding thil khat nahung bol ding. Ipi asuboi jou dong vantil ho um hila. Asuboi jou ding. Ha? Asuboi jou dem. Asuboi jou lou ding. Praise the Lord. Chu chu hi, amo natoh u na le, thil ati aphat mo dan u chu. Ana toh diu kisei u chu. Ihon kei lou ma na het chu la. Jesu mina kihal le ding ta. Thangtona na kithopi jiu chu na no na mo khu. Na kingapchat le hung kitho leu chu. Jesu mina hal lia nam diu chu. Amin na sei thei dem. Amin chan chu pe hi ve. Aboi ding na. Ai, macha na bol theina ding um lou. Suboi jou ponte ti chu. Nom na sa ji vang. Pathen Lhagao Theng i hung vil phat le na ho, ipi na bol thei diu vang. Nom am ha am. Ha ai. Ha na sa jiu chu na. Na het thei u chu na. Na bol thei diu macha um lou chu. Tuna Jesu mina na kiman u hi a. Ipi thilha leng hi jong leu chun, Pathen chate tia suboi ho chu, Jesu mina ka mat uva. Ka hal li gam diu tam. Ha? Nom am, nom am, nom am, chi, ka hal li diu tam. Jesu mina. Chi chalpa ngai piong, chi san hi piong. Ina lo. Nang bol ham. Pi ham. An guten, an guten thi lo piong. An guten a chalpa nga thian la ken hoi la. A chi wa chu ji kia thi la lo chu phari nei sa ho mo. Koi la ham a chalpa nga thi. Apa na la. Chapa ta ka. Nom am. Kan na am chi chu. Kipa ta nom e ti ta e thisan. Kan na am. A thisan na la chan va mo. Boi lou na. Boi. Boi lou. Boi. Check. Jesu mina kan mat nu hi la. Ai choi bol ho jong chu mihing lunggel hi chu. Jesu mina kan mat nu hi la nom nam. Nom am chu. Chunga lhagao mei chan betang. Hallelujah. In the name of Jesus. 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 Jesu thisan. Jesu thisan. Nangin na man got chana na thau Pathen na tong ding chan nang na eng si chana. Asa lhagao mei na ka. Chilai mun ai vantil ho na mu am. Um am. Ga vera. Veto te jan na mu am. Hallelujah. Lai nga um dan cho. Ali na. Amun ang, amun ngai ngai. Thuphon til a kum thum masanga vantil nga in nga mun asa ahi ti na lai mun a. Phat dungjui a hung be jo um dan hi mi ngai ve a het a sei jouse na sei diu. Praise the Lord. Hallelujah. Ka Kahal li diu tam. Numam na hung hi tuni hi. Na neh chu la. Kang chul lu na mu jong chu na dalha di na le. Adang dang na dalha diu. Na kitho na mu na. Na ngah lou diu ham? Ka ngah diu te. Lancha lang koma jong chu mi na suboi kit diu ham? Na dalha diu. Ahung kijep chapang ta ho jong nan tohkha diu ham? Mi te ho nan sukha kit thei lou diu. Nan bol kit diu ve. Koima cha na sukha. Amo chunga baya na lut na thei u hi ipi jeh ham? Amaho kicha na. Amahon nang na kicha jeh uva na lut thei u na. Thilha kicha ho chu thilha na jong bol thei ne ti khat u chu. Chong chu proof khat na hi. Akicha na uva ahou na. Ajao uva akhurum liu jiu ahi. Hijeh chun anuisat u chu chu Jesu mina hal lih diu chu. Nan tohkha kit dem sei ta. Tongkha talou diu na. Chi chapang nan sukha kit dem sei ta. Sukha talou diu. Ahinkhoa nan sukha kit lou diu. Lancha vadunga kijep chapang da ho jong na tohkha lou diu. Khulang mi mong mong. Amoi, ka ni lei hol ho vam. Apa na bol am? Abol lou. Kon abol? A un. A u ten. Jesu mina na da. Avela nan tohkha talou di cha. Jesu mina thu kan piu chu. Na kihet na vam. Thu na kipiu chu na het na va. Avela nan tohkha talou diu, nan tohkha kit uva le i kalo diu ham kitem tau. Kitem tau. Ni that ve. Mi ni, ni that ve. Mi ni hilou, na bon uva kahal lih diu ta chu ngaidam na chan lou diu chu. Na het nau chu na. Na het nau va. Mi ni thi be tai ti. Jesu mina bol ijat nau mo? Ha? Ijat? Thum. Thum? Thum le gama. Thum le gama ho to. Ina ho kitho. Ina jong jao. Kau si. Kau ijat nang lu no? Kau nga. Nga. Kau nga nan jui pai pai o he. Athang tom di dan dan chu. Kahal lih tha diu tam. Jesu mina. Amen. Abon in hal, ong lut sese hal tau te. Nazareth Jesu mina. Jesu mina. Hallelujah. Jesu. Jesu mina. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesu mina. Hallelujah. Na bon min thi ta. Jesu min in thi jeng ta. In the name of Jesus. Jesu thisan. Jesu thisan. Okay. Sab mal gaye. Hallelujah. Amin ipi ham ama hi? Haosapu nahim nang boi? Koi ha haosapu hung jao va? Lancha haosapu hi apa anpui ho. Anpui ho sese chu hung vo. Langa hung vo, langa hung vo, anpui ho sese chu pai hung vo, hung vo. Ama amin ipi nati ve? Mang. Amin tah ipi ham o, anpui ho? A haosapu hin angailut jeh a, khuchaga na. Doctor la jong apui thei, ahivanga maicham a anpui ahi. Hallelujah. Haosa pha inei jiuvin Pathen ithangvah uvin. Thil dang dang in doctor lang apui le tia ama hi ni thum nia thi dei tan ahi. Tunin ama jal in chiupa te ho jal hin inao u hin. Tahsa lhagao a damna chang tan, amaho jal in Pathen ithangvah uve. Nangho jouse jong Pathen phattheina boh u hen. Nan jon diu ve. Hinge. Iti amin ipi ham haosapu hin sei o. Ama hi amin tah jong kahe hih in. Ahung umna hi tukum a hung um hin na. Amin jong kahe nai hih e. O, iti nakou ji uvam? Sesen. Sesen. Sesen ta kou ahi na. O, umdan chu amchan hi kitup talou dan hi chu na. Apa hoi chu ham? Apa hung la. A upa la. A upa hung a kasung nom he ta. Hoilai a pat a nahung ta chu? Tua hi Lancha pat a. Lancha pat a nahung. O. Ahung kichon lut na hoilanga pat na hung hi uvem? Amaho hi masa hi na, Maokon a nei mu chu. Maokon a pat na. Oh, Maokon a na vala ancha ahung kichon lut na. Ole, ole, hinge. Kipa jal a kan dindoh sa haosapu ka kipah in. Pathen thu a na boipi lou le chi kichai de. Ta na mu soh kei chu na boi bol thu jao vam. Bol thu e na ti hon dem na khulang uva. Satan a kona dam e ti le na nom hon dem. Hiche le mama dang ho jong i mat beu. Petrol pump kisem na koma mun chim chim tiang chu kimat tha chu ta chu. Na, nam college pha masanga. I nam i gam ahi jeh a chu lai hong chu kisei tha hi ta chu. Na le, a haosa ho chun heu le in mun khat be pi hon de. Kithum jong la lei pi pouvin tin. Ahi cha chu la keini panna chu len jo chu la na. Ami kai si jo kei le hoilang haosa diu ham. Pathen min a i chu doh hin haosapu ka kipah in. Ama hi lei ti boi ji ham a boi dan chu hin sei do. A boi dan jong hi, i te jong kium khom lou. Oh, mi an pui mai mai u chu meu ya. An bu haosa hon, an pu nat van pui thu hin, an nat ne a upa na het din, a upa chu oi nat jin hung doh thei pon. An het thim u tin. Chu chu ta han no na. Se sen tho khang u. Sen, sen. He? Tho ta bai, tho doh ta. Tho doh, tho doh. Amai taona muna hung jing na, luchang hoa thi hoi mo na la kit ta lou diu o. Taona thu a boi boi pi diu he. Ni thum a tha ding ni a lhin toh ka chu digul a la hung phat hung ngai. Attack mu le na ven, na ven jou lou diu ahi jeh a chu. Kom langa jong sol lou ding. Na sol himhim lou diu. Ahi thei le lai khat umpiu jong na khoh lou. Chule chiva umpi kiti phat le het tou chu na life a, anum a deng a. Chule kingkin langa pute hon. Adammo ho amsah ji a hen ji hon in. Hiche khu tao dan ahi poi tin i dem hon in na. Ka pohnat kei he. Ta e Wednesday nia tui la a kichom lha di chu na. A le Wednesday nia ta khulang vam le an kute mit hei lan ka jong Satan in attack hung bol thei chu la. A chi Wednesday kipel doh na dinga chu la hin um in kiti ji hi chu. A chi chu mi amsah hon in kijen dan ahi poi, tao dan ahi poi ti uvin. Ahilou le kingkin langa dem ho koma chu na gam ngap dam ka he. I dem sang uva chu nen va lhun sah uvin nang ni thum chu na vet kol thei u he. Kihoi na mi atam val in na le. Hiche chu poimo de he. Apa a u ho houpi uvin lang. Chi Wednesday nia kichop lha ding ni chana chu sep thei he o. Satan in tia attack hung bol kit di kihe lou chu. Hiche hi jeh chun chong chun hetpi uvin na. Amen. Thank you, Jesus. Na chang. Tui in don sa lou chun dam te ve. Okay. Tin bol te, tin bol te, tin bol te, bol. Chong ho tu hi di lou in pha te. Jesu, Jesu. Okay. Ana mi ha ta. Oh, Anu ka den. Pathen lhacha hi nom chapang ahi. Hachang tha um behseh. Ale, ale, chi tan boi. Insunga na puilut nang coffee ho na tonsah vo. Kikhen phat a kitoh chan nei kikhen diu ta. Lhagao khat i huhdoh chu mantam lou ong na le. O, vannoi leiset sanga mantam jo hi chu me. Hepan hiche dinga chu kou. Lhagao khat man ding nomlou Pathen ahi. Lhagao khat man thei sang vannoi leiset mang le ti jo chu Pathen ahi jeh ahi. Haosa pha nei uvin, i haosa ho hi i oimo ji vang uva phau bou chu. Second hand gari khat le nuthoi khat ahet kei vang uva hi. Hoilam khat a phat na phau bou chu me. Pathen in gam anga sah u hi a chi akihet chil lou le. Kei haosa ho bou tan nikhat toh seminar bol ding kati e. Haosa ho hou di dan hi kahet chu. Lipstick kinu san pale a, kajal kinu vam kei a. Na, half pant khat i kichen le lung oi jing u bou chu amaho chu. Ajeh chu job card hung lai di di le khun, bazar lai lhai le haosa ho ngan kimu ai bou ve. Henge na lunghang uvin natin. Kipa me tuni in i sei u, i gal u chu chu hin. Ta chu thilha i hou ham, thilha i no ham. I mat u chu na le. A chu chu thilha hou ve ti ti ta diu. Thilha i mat u le pi sei am. Jingkah thuphon suboi dinga kigo khat jong pasal khat um e ti ta chu. Ahile khulang lhanga thilha ho umdan asei ta chu. Ama iti thi dem tui a kisilang ding tui in. O, ka nao vadung a chin tui in ala tai ati diu ta chu amaho hin. Ajeh ahet lou diu ta chu. Ala an kisei doh le het tau chu la. Thil ho jong apanna mama hi. Aning a kau asei u kihe ro chu me. Na le, tang chu thilse bol got u chu an sei chu. Vantil ho um nan, duty pu ding. Lunggel se pua, thilse pua, hung go ho jong chu vantil ho toh kimuto ding. Eihon vang cheh jong kicheh pon tin, eihon vang khol jong kikhol pon tin, ahivanga vantil hon hiche chu mopoh ding. Pathen in avantil ho eisol pen te duty eipohpi sah hen. Thilse bol dinga kigo ho jong molpho hen. Amasa chunga gehna doi bolpa jong adoi a flop in akinungle tan. Ahithei mong mong poi tin akinung che tan an sei. Ipi jongle hon thai nei pouve. Hilai a company khat kiphutdoh go ahipoi. Sum le pai hol a kikhom ahipouve. Concert bol ahipouve. Jesun lhagao mei ti dai kou jiu ahi tiu ahibouve. Vannoi leiset neipa Pakai ama tah in eihung houpi ding jeh a hung ding ahibouve. Pathen hung vaihom tan tin. Chulai a isei chai lou khat chai kou nau Pathen in. Chule, ipi ti dan a tuna amun a janga boi hivam kan kote, kagel um chu. Pathen in Abraham akou a khu. Kanunga laiya, Moria lhang ti la hi, kau khu ning chom le he nan tin. Huina kikai pou pou le lamkai hon la khat beh isah so, action khat beh ithosah ve to. Moria lhang hi, team khat kakisem a chapang ho to, hiche Abraham thusim hi kathoi. Koima akap lou nam ji lou ahi. Ajeh chu Isaac khat kamsah uva, Abraham khat kamsah uva, agam nitah chu kabol jiuva, hiche la hi kasah uva, action katho jiu chu. Pathen in Abraham akou a chu, a insunga jong akou thei, akihoupi thei. Aleitol a jong ahoupi thei. Ahon a jong ahoupi thei. Aganchate lah a jong ahoupi thei chu. Ipi dinga Moria lhang chu alhan ham? Ajeh ichan ham vang kahepon, atup adoi khat um jeh a chu Moria lhanga chu akou. Thinglom a kipuna, achapa Isaac maicham a pedoh dinga che a. Achapan, He pa, thinglom lam tan. Gan pumgo thilto hoiche ham tia adoh chu la. Ahilai khu kan seisah jiu phat le. Kanao ta Hemkholal khu kaseisah ji le. U Khuning chapa, ipi tam, Paocha toh ama khu kalha. Pakai thilong nam ta, maicham thilong bla bla ati jin. Aham gang chu. Thilong nam ta, maicham thilong bla bla ati jin. Phaten sei to nga ngan diu kati le. Thinglom la um ta ati kit in. Hichong chu hi behseh kit le. Jan la kaden, kakijil jiuva, kaha boi ji dan dan u chu. Achapa chu lunghel tah, lainat tah khu, He pa, thinglom um ta, maicham la ta, mi kasah ding khu kigo hi chu. Aman, thinglom la maicham la, ati le, koima cha cha kap talou hi chu. Ahi cha chu, kaseisah jiu, kajan jil khe jiu. Pathen in hiche gam mol chunga chu, hilai a chu santi a lou le, ju le va ham bou kija ding, mi o kija louna mun a chu Pathen in akou. Tu chunga hin, nektai kio, kut kio, houin thupi tah tah in Pakai hung le, kio e kajao jou lou diu ta chu. Pakai a dinga gamthip tabang chu lai hi. Koiman eidon lou, koima hetpi jong kahi lou. Aum sunsun jong chibai nabol jongle natham tokah nanbol lou diu. Nakou le nanuisat nai ta, nui den jong kaum diu. Nakipel to mo le natat lhu jong um ding. Tai October le camp kanei diu hi a. Chiva hi alang bai sese hi fashion show kabolsah got. Tai kakijil pan u ta. Chiva khu iti hung kita to va iti hung vam ti khu. Nom di ta khu sun lei bol diu chu. Mipi lah a. Concert jong kabol diu. Fashion show jong kabol diu. Atou muna chi sese lhai kiti jong kabol diu. Mitcho hon bol a peh diu. Aham ki sese kina diu. Tahi October le camp um de hin. Ilungthim pumpia camp a jao dai ni kigot diu. Ahi chiva khu ipi ani a dona sil diu ham ti chu lamkai ho koma, koima cha koma tao da tao te. Mitchol bai hon, camp sponsor nei bol in ati ve ti khu kangai nom he na. Pathen ngan siu tin. Pathen khut a ngam lhau tin. Ahung thei chan mitchol bai ho dinga camp ibol kit diu he nam pumpin ti chu kan hetsah nai ve. Hiche dinga chu keiho jong golset kanei got u hiche a. Ha bola kakibol diu ahi. Tuni hin hiche mol gamthip laitah a Abraham chu Pakai in alungthim chu avet hita. Chamja mai chapa hin sat ding chu thil bai talou pi chu. Na, asat gol laitah chu ama mama na kham chu la. Alungthim chu avet. Thingam a kipilha a, tahbeh a Pakai ihou teng uleh bou Pakai in na atoh. Kei design hen nang, ajeh MFD a iche uva, lolhinna nei uva, Pathen itaonau asan a, in amo dam le, ami abon cha kei a PS khu nam ta ding, keiho iti ka ipi a kajao ta ding ham ta, lungnom mo jong um hi chu kati. Ahile, ajeh MFD a imun a itaonau Pathen in asan a lolhinna nei u phat le, Chinkholam le Thanglin sese chu houlhacha min agel dei ta ati uva, eng sikit. Adang hilou pu chu me. Hiche chu ladoh tauvin, ladoh tauvin. Inam in damna lolhinna nei teng uleh Pathen loupina chang ding ahi. Koimacha loupina chang ponte. Tunin thanom in nang bol thu jong bol hih in akana poi. Pathen in apeh lou, sum le pai jong chu natna ibouve. Pathen a kon lou idei pouve Kuki nam miten, amen. Vannoi miten hiche nam neocha khat te hi ajet avei jousen adou vang uvin, lungkhat ahi jiuvin, gal ajou uvin, hiche nam mite Pathen cha anti diu, gamdang a Pathen he hon, hiche chu anbek ding ta. Tuna atinga napan ahi, atinga napan ahi. Ting hih in, inam damna dingin lunghei tauhite. Pakai mitmun khat hiute. Itina na pastor ho jingkah khat le, houin khat na nakikhop khom thei lou ham. In thum houin ni. Kho khat na houbung houin li chang kisa. Ipi Pathen ihou tam, iti dan a nangho Pathen lhacha ban kichibai thei lou chun, nam lamkai ho lungkhat lou thu napoh nanom. Pathen lhacha ho kichibai thei teng uleh, nam lamkai ho kichibai tave tau. Pathen inei uva lungkhat hi toh kah uva inam u damlou ding. Ta jong thisan long ding. Kouna o najah lou le na eh naduchat diu ahi. Hiche chu koi asei, i kei isei, eiho isei. Ipi dinga nahon thutah seisei chu nam ngailu lou banga, tharoh ding pai pouvin natam tauvin, tutuin kichom uvin public ground a, nabonchauvin kituhto tauvin anti mo ding ham. Vengnom KBC hoina lenin, pastor pa jong neokhat ana sei bela khun chi tauvin jong anti mo ding ham. Ahilou le mo langa, Molnom EC a chi tauvin, khulang ground a len anti mo ding ham. Pathen in agon ding chu. Ipi chule kouna chu ngai ute, Chinkholam le Thangliensen nakou khapouve. PS in jong nakou khapouve, Jesun eikou uve. Pathen in eikou uve. Hia chu nachonset nau thisan tabang la kasuhbang ding, buh bang banga. Kelngoi mul kihou jol banga, kasuh jol ding nahi ve ti chu hepan. Inen nom u ti ji hi chu me. Inen nau me tina hi chu. Khat le khat kidou to, atuna taokhom cheng jong kiboi nalai. Adu ada khat ti, hiti khat ti. Ama chu phat chang ding chang lou ding, ama chu khutin chin, ama chu numei pasal, ama chu ti khat ti, aman cycle kichan ken auto ka, chopa va chu boi nalai. Pathen hin chi dinga chu kou ahipoi. Khat hiuvin ati, amen. Hou lamkai jouse jong, houin khat na khun, o, toukhom a nang kituhto thei u le. Koi kalet pen ham ti lunggel hita. Mission tam penpen a lamkai chu alen a kigel jeng. Lhagao ijat kaman tam ti hi live ahilou le news beh a pe jiu te. Pastor kahina kum hijat ahitan, evangelist kahina kum hijat ahitan, reverend kahina kum hijat ahitan, ahilou le missionary kahina kum hijat ahitan. Kum hijat sungin kaginchat danin hijat tabang lhagao hi huhhing ngam tai ti sei ngam u te. Hiche chu mi pengthah lou hon atoh thei lou, asei thei talou. Hiche nam degree title chu imacha dei poi. Tunin jong degree title nei a, Pakai in ahoupina order lha va amang a dimset tai. Pakai koma kineosah ta thingkho khat ti sanga, hilanga lamkai lentah gahi nom a, lhaimang jong dimset ta. Pakai in nahetpi lou le kana lou pi chu. Pakaiyin tutua na nampi chu hichea hi kou. Nangin mun danga program na ga kisem. Mun danga na lhaidoh chu Pakaiyin aphal lou ding. Reverend Pastor ga hi nang evangelist ga hi jong le chun. Hepan na hetpi lou le kana lou. Aman thupi an nei ding, tovai an hop ding hi nalai. Hallelujah. Hia chu tuni ni namu lungkhat hitaute, Hepan eikou ve. O Kuki chate hung uvin kihouto hite. Keiman na sempha nauvinge. Keiman na sujol nauvinge ti chu la. Nom taute kan kute, nom taute. Hepan asei nom chu seisah taute. GMFDI jong tahsan hin, Chinkholam jong tahsan hin. Na koupa Jesu chu tahsan in. Na koupa thupi chu ngai in. Keiho jong athupi ngai dinga kigo kahi bouve. Imacha kadei pouve, koima jong kakou pouve. Zero kahi bouve. Pakaiyin nam asemtup nom jeh a chu. Mission khat chu kijang hana le khat chu engse dei jeh a chu. Hiche mission hilou be, mitchol vaiho umna mun chu Pakaiyin alhan kha. Pakai a dinga avet nom pen a pahcha lei chu mitchol vaiho ahi. Amun adei pen a hin kou ahi bouve. Tahsa gam a kidah umtah, thet umtah, nuijat umtah kahi bouve. Janlhah chun chomkhat kakigel gel le kahung kingaise. Kamit kasingin, kanao Lelem chu kahung kichan. Jinga khu che dei tan ama jong. Tujan chu bahar a ding vo, gamla lei kakihou va kasuhtoh nana in. Kamit kaga singin kanao chu tahile lekha sima gamdanga che ding ta. Hilai a pat a Aizawl kaphahsah. Aizawl a pat a lenna kalensah. Kaning hung kital chu. Kaning hung kital intin. Kahai hung boi. Kaning kalai hung kihal. Chuchun ama dinga taona kaman hin taona jong kamang lha thei tapon. Khomu mit hah hijat. A figure hoi tah tah, ati bukim sel sel ho. Lampi dunga kikhun uva, lou kikap uva, kijam le le uva. Hiche khomu lou. Achanga che ding hi nalai, athah le ding kium lou. Hiche kanao hi, na thutheng sima che dinga vaikon ding ahi. Jah thei ding ho chu jangin nang ipi dia choi na jah. In ning ka lamlen panga bazar sunga kijam le le, kikhut le le ho. Pathen avang chu ajim soh kei. Tu hi Pathen in dei kilhen phat. I nop nop i lhen phat ase pha. Dei kilhen phat in napeh jeh uva chu. I kilhen lhen na chu imu chu Pathen ngoh thei hilou chu. Namu lou ham chu ho kan ti le Pakai in houpi in. Tu hi free will ahi, free choice ahi. Hiche phat chu ahitah jeh a ipi dia kei noi mo ham ati ta. Hiche chun kalungthim kakilhem kit in. Ahile mitchol vaiho tilou hi ache ding le asim ding le atong ding lou hitam Pakai kati. Kei mitmu a mo hi amit hah ahi ve. Kei mitmu a akhuja ahi ve. Kin kadei chu amaho hi ati ta. Lungsung bou kaven a polang kin kave tapoi. Mitcho banga na um ding, elbai banga na um ding, nangong banga na um ding. Hichu kagel in le kakipah behseh. O Pathen ahi jeh. Kanao nangman lhonpi in lang. Anunga khat in sukha jong le hepon tin. Khat in a pulse tham jong le hepon tin. Ahivanga tuni chan vantil hon ampi na panpi. Kachate hoi le tin bathroom soma kaboi ni le be be ma hin chilin na jong hi pang ji. Pipe a ki on hon a le tin bathroom a katham hon a jo le kinung khin a kap ji hon. Bu ne ding da agin ding in noiya pat a kitchen hian jut ji hon. Kikhumu hon sa ta kap ve hon ding nei chu kati jin. Anui ji vin. Kachanu Nengcha jong khu. Ahung jousen abil atham sah uvin kum 3 masanga tham ho jong ahet. Kum 2 masanga na tham ho jong ahet. Kaboncha keiva ka number ho dei dei hi aman apeh thei. Number a javal a by heart. O Pakai, hiche chu nangin nadei ahi je, kalung alhai nai, kakipah nai kati kit. Mi ampoipi kakihon diu ham navah vah in mi jong nacho ahi eiti kit. Kan hon nu chu houbut hitalou. Lunghang. Mi dingin natao taovin. Mi kinin nalhai lhai in navah vah in mi jong nacho ahi atin. Mi neilou ta mo boi kati le hinge atin. In noiya vatot ni vah le le hon nathat uvin nang kihon ta kati. Mi adi um talou. Chacha pan aga vei li a ana kihon. Mi akicha man talou, va tot va le le ni chu ka vei li va ka kihon. Tui nam kati le tui dan ati. Ai cha chu lou langa me ka ga po mai che, mai nou to be che ka ga po le. Ka hung lhun lhun a nu phal in abona na hop chai ke. Ka chate me dia na khang kit talou. Hao ta ka hao si. Mi kitam a kilhing lou cha ta tam le pum khat khat in hom tang o. Mi atam in ata pum ni ni a na hop le pi kine dem kati le. Hello, hiau iti ka gel ham mi me kham lhing pun te kati. Amang in kilo thim ta chu thil hom a ka ja le. Ne nei le ma jong thil hop phal mong mong hon. Ka chi le kitchen langa mai pum thum ana dalha pi vin chu chu kihon u tung ka. Tuni lha hi dal a ne diu hi tan ten. A thu chu ka ti. Hitia chu hinkho kimang mai mai bou ve. Hinla Pakai in hiche chu amaho chu angailutna, hiche laitah jeh a chu alungset. Pakai thil vet le mihing thil vet le kibah lou dan. Hilai mun na dem dem sang chun hung lut in nang umdan in hung phal le chun dem pon nate kati chu. Pakai kalung alhai e adih nai nati de he. Ken jong amolpin kei vang Pakai adih nai kati chu. Hoilai mun ham khat in kiphong le chun iti kahung diu tam. Touna jong chang pouvin kating. Hilai a music lang jong hi kion tham pouvin kating. Koima chan don jong idon pouvin te. Niseh a hung na ding nei pouvin kate. Tuna mitchol bai ho umna muna na nam mite nahung vil kakipah e Pakai kati e. Tuna sound lang hi kachate bou hi me tham hi namu uva. Mitcho tin noise hih uvin, mit hah hon na vei thei lou piu. Heu Thangbai khu kiveisah la duh da jong vei doh hi. Tisen pa khu kiveisah la na. Avei khil ja ja di chu. Doctor Hegin hi keyboard kimehsah le si ki seh seh meh thei di. Doctor Lai vang a meh thei hi ve. Na le hilou ong. Ta thip dan dan u hi ve tang u. Hicha hi pa mang, hi pu mang jong hi kilhosah la keng lang seh seh lho da khut lang chat ta hi ve. I khut ni keng a bona ja angai a ja thei lou diu. Pathen in kachate hung talan hoi tah tah pi chu la. Ataona man u khun aja khau va. Jingkah seh la devotion a nampi a dinga kichol lou a tao. Ka nam mite lhagao mit hahsan nang pin thahsan ati uva tao. Ka nam u damsah in Pakai ati. Gal hung khoh behseh ahile. Gari khat semtup pia DI a dimset na hatdoh a phai langa sol ding. Ahilou le Senapati langa sol ding. Na le, eiho sanga machal jo mai chu, cha tu kha kha cha lha lou diu. Meithal ho vang kap thei pon, cha tu kha kha chu. Mitcho ho proverb chu na tu kha kha lha hi in. Yellow ta di bam lin na jong hin na sa di bou cha neo vang a kipei chang di. Kei chu man kha ta e, ati di cha. Bebem nang pa chu hung lhai lhai ti mo, ati di cha. Kihou jian lin na in, o Bem, nang chu hung o ati le. Bang e na gen ati le. Kei chu nang sei chu thei lou ve. Ana kin na kihou jiu chu. Nengcha kho lung hung dong in tin. Kaino, aga ti ji. Aloi hong kiau phat le. Na khoi bo kaino, aga ti jin tin. Neopi khoi la hou le. Ati jia, a khon ei ta le, ta hi le le na. Tui a thum jong la pe lou, thei a thum jong la pe lou. Sum choi lou, kiti ja lut sah lou, hi jeng a dukan a. A khon ei ta le khum a, anung a jui jiu va tao jong la pe lou. La ka go go khoi la tan jat kit cha. A kiang bai pa go go khu na. Heni, hi time um sang ai, kon da ki chai ro thei lom. La na ka ko ma hong a. Mi inu si sang ba chai ro thei lom. Ti. Ama chamjam va thim cha chi thei lou pen pa chan ka chai ro de ti ke. A lunghang chu my phone a choi ja khu na. Lunghang mong mong. Am sun sun khu chai do a ku na ka he de ti la. Ka u khu thang u khu mi. Ai chu, a tha, a hat vang a, a meithal am lou le, ipi a bol da. A ban e ta he bol kina. Ka tha am vang a, meithal am lou le, ipi a pang da, ma ti kit cha. A moi vai kun da kihou jiu cha. Mary khun, a dang hilou. Tuni la, same ka hon u te. Same ai po po la lung oi jeng Mary cha. A dang dei lou. Lamkhung ka hap khuna. Kum a u mong mong ta. Ama le neopi khun nga, Mary hin sa. Chule kiangkoh thah de hon. Nikhat ni bazar la kapui hon chu va. Amu jouse kila hon chu bag apu hon lim kan tah ro le mi anuijat thei dan chu. Shopping mall a kapui hon le shopping mall chu kichat hon. Kanung nunga bag chu tua ilha hon tale ipi ham kati le, ni dalha hin kakichai ati. Shopping mall chu kichat hon a. Ai ti chu kai bou chu me. Dem thei jong, dem kham jong kai lou piu. Ahivanga Pakai a dinga chu pahcha le jeh chu Pakai in angaisang e. Hallelujah. Hichun tunin i nam u Pakai in eikou nau, lungneo pou tin. Moses jong chu ipi dinga leitol a kou lou ham? Ipi dinga lhanbo a kou lou ham? Aleng inpi sunga chun kou ta to, ipi kho ham, ipi dinga Sinai langa kou ham? Pakai in mun hi kouna le tipna nei ji ahi. Amen. Atipna mun khat amin, akouna mun khat aum e. Hijeh chun Pakai in tu chunga i nam u hi gal hung um masanga pat a nam mite in kou ta chu la chulai a. Gal nanei diu ahi tia chu gal um nailou pi a. Second gal um ding ahi. Na nampi min lunghei loi ve na khuti lou le, naneh diu ahi ti chu la. Ai chong chu kitahsan kit lou, hesa chu me, 93 langa pat a kihesa chu me, na hesa le ipi dinga tu chana na thip bi em kati chu. Phatah tah in dou in nang, phatah tah chun pan la nang, khatcha thi da tah tah hano. Kiging phauvin, kigutup uvin, kakouna o ngai uvin, nasim tup loi chang uvin kating, pa bangin nalunsah uvinge, lungkhat hi loi uvin, khuti lou le naneh diu, gal khat nanei be diu ahi. Ajeh chu hiche nam mite hi, Pakai in angailut nam ahin, akou ahin, kouna o najah tokah uva chu nakikou diu ahi. Nalung nahei tokah uva, kinga re ahi tilou chu. Gal jong hi kichai lou di chu, ta jong kichai lou di chu. Pathen in hiche gal hi in tindoh piu jongle, ginchat louva mun khat na hung um kit thotho di chu. Hichong chu hetou nalungthim uvin. Pakai apan tah a lungkhat hi tokah uva gal u kichai lou di chu. Genthei kana thina man na kichai lou di. Hepa nachate ingailutna eikou chu la. Phula dinga vantil tampi anei chu me. Gal kap ding Michael vantil um chu me. Eiho asei banga chu um maimai diu chu me um. Um bol ute um. Nalhoh chu Pakai dinga jahkham ahipoi. Nachina jong Pakai dinga imacha ahipoi. Nathal jong Pakai dinga imacha ahipoi. Na politics bol jong Pakai dinga imacha ahipoi. Jesu bou ahi, amen. Aman nangong khat jong ajang thei e. Aman mitcho khat jong ajang thei e. Imalou beh a igel lamkai khat jong, inam pumpi thusei doh a asol di chu me. Miching pen khat jong asol di chu me. Mihat pen khat jong asol di chu me. Imacha hethei lou, amin jong jih thei khat lou jong atun di chu me Pakai. Hiche vaihom thei Pathen chu bel uvin e ti chu. Hijeh chun Moses te, Abraham te kou a kimupi banga, Kuki nam mite kimupi da eikou ahin. Hiche va chun Pakai in hung uvin kihouto u hite, nachonset u thisan bang jongle, bu bang banga kabansah ding, sandup Jesu jongle, kelngoi muljor sel kabahsah ding. Kuki nam mite seina ahi. Pathen thangvah in umhen lang. Tunin Isaiah bung 1 sunga ikihoulim nau, Pakai in eikou nau thu isei nau hichan chu hihen lang, ahung sot lheh tan kingaithem utin, mi mat u toh ahile. Jing nikho a ding hin, jingkah pung 8 na katho diu nam kiho hi. Kaha khovah den u jong kihepon. Aha nom nom ha khovah utin. Pathen in nikho pha eipeh uva, loupina eipeh, eiseipeh diu ham, imuna ding taona nei u hitin. Hiche lai muna mitchol bai chule GMFDI ministry, GMFDI kiti le najah da kei vanga chu. Amun chu, Moses chu Pakai in hoilai kimupi ham tile Sinai kiti chu. Abraham akiti le Moria kiti chu. Jesu chu la hoi a peng ham tile Bethlehem kiti chu. Amun chu um ji chu, amun jong chu Pakai phatsah ahi chu. Namo dem thei hilou pi chu na. Hilai muna nakitong ho thil kibol ho jouse jong, atong kei ho jong adin Pathen lhachapa le kei kahin. Imut lou sei jong hi chimam tai sei da taute. Tujan jong kaha khovah uvin. Tuni iti kadin ding ham kati le ding jou nan nate iti uvin, itaopi uvin, kading jouvin Pathen kathangvah. Tahi kho hung jing kit tan tin, hung vah kit tan tin, naho le imu man kit tauvin tin, keiho ka imut nai kit lou diu. Hiti hinkho chu ahin, taona kangaicha jing uvin, tibukim lou mitchol bai nachate jong taona neikoppi uvin lang, kem ding jong taona neikop u hite. Damsel a huhhingna kiam a kibol theina ding jong taonan lhut u te ti jong kan seidoh nom kit in. Tunin chule i nam pumpiu pahbang a i lun uva lungkhat i hina diuvin chomcha tao u te, thangvahna pum i bon uvin. Tao chaina keiman hin nei tange. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pathen nang ka thangvah uve. Ka nam pumpiu tuni chana dalha louva nei vil jing nalai jeh uvin nang kan thangvah uvin. Jing nikho nei houpi na diu nikho jong asuboi thei, suse thei ho na vantil te duty nei posah uvin. Program ho na dei banga chalha thei dia vang nei bol diuvin ka tao uve. Tuna nam pumpin lhagao mei ka ti khom nauva, Isaiah bung 1 sunga Israel te nam chonse tia na houpi a, kilheina bongchal kelngoi vakho ho jong na sanpi pouvin katin, ka mit ka leh chan jong ve taponge. Kilheina nikho theng na man ho jong na vetpi tapouvinge. Nin kou jong na hou tapouvinge. Ajeh chu kihouto phat utin ka thupeh ngai uvin nati e. Kihouto louva mama dei a chon u chu nangman na dei pon. Hijeh chun kihoutopi dingin na kouvin, na thu angai lou jeh uvin achan tauve. Tunin jong na chi nam mite, Kuki nam mite nei kou u hi, kihoutopi dinga nei kou u ahin. Lungheina nei peuvin lang, pahbangin nei lunsah uvin lang, nei kihoutosah teitei uvin tin, panpi ngaiyin ka bon uvin Jesu minin ka hung tao uve. Amen. Pathen in phattheina boh tauhen.